Gelê misilmana li mêja eydê sinetekî muekkede ye, yanî zehf bi xêr e. Yek karê bi tenê jî bike û bi cemaet jî bike. Lê belê ku tu bi cemaet bike xêra wê bêhtir e. Lê dayikê me gelek jê nikan werine camiyê, roja eydê îşê wa heye, zarokê wa heye. Ew jî karin li malê li mêja xwe bikin. Ya de mesela tu negihayî cemaetê, weya tu ne musaîd î, weya tu li îş î, weya mesela Camî ji te dûr e, tu dixwazî li mêja eydê bikê, dikarê li mêja eydê bikê, tê ji xwe re li saetê meyzênê ku saeta li mêjê temam bû, tê wî çaxî tê niyeta xwe lê ênê, niyeta wê jî tê bê min niyeta ez li mêj bikim di rik'a sinetê li mêja Îda Qurbanê ji Xwedê re Allahu Ekber. Em ê vêga uygulama wê jî wê Seyda Şanî wedê, vêga wê Seyda tekbîra xwe ênê, ez jî ez ê bêjim ew jî li gora wilo wê dewam kê. Kerem ke Seyda. Ez niyetim dikim di rik'et sunnetê li mêje îda qurbanê eda dikim ji bo Xwedê Allahu Ekber. Ha, Seyda destê xwe danî ser hevdî, wextê ku hûn wecehtu zanibin, wecehtu wecye lillezî fetera semawatî wel erdî henîfen muslimen we ma ene minel muşrikîn, înne selatî we nusukî we mehyayî we mematî lillahî rabbil alemîn, eger vê diayê hûn zanibin, hûn ê xwênin. Eger hûn nizanibin, hûn ê destê xwe hildin, hûn ê bê Allahu Ekber, Seyda kerem ka. Allahu Ekber. Ku wextê ku Allahu Ekber di arayê de wê bê Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu Ekber. Û nizanibin û nêbê Subhanallah wê careke dî destê xwe hildê. Allahu Ekber. Dîsa di arayê de Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu Ekber ev bû di do. Allahu Ekber. Careke dî Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu Ekber. Ev bû sisê. Allahu Ekber. Dîsa tê bê Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu Ekber. Ev bû çar. Allahu Ekber. Dîsa tê bê Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu Ekber. Allahu Ekber. Dîsa tê bê Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu Ekber. Ev bû pênc. Allahu Ekber. Dîsa tê bê Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu Ekber. Bû şeş. Careke dî tê bê Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu Ekber. Ev bû heft. Heft cara piştî ku te tekbîr anî tê Fatîha xwe xwênê. Kerem kesê de Fatîha xwe jî bixwêne. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Piştî ku Fatîha xwend ku hûn zanibin hûn ê sûretekî jî xwên. Mesela Qul huwallahu ehad karê bixwênê. Kerem ke bixwêne Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuwen ehad. Dûv re eynî normal weke ku tu li mêj dikê tê çê rukûa xwe, sêda re rukûê. Allahu Ekber. Û tê rabê ser xwe. Semi'allahu limen Û dûv re tê here secdê. Allahu Weke normal tu li mêj dikê. Allahu Ekber. Û dûv re dîsa tê çê Allahu secdê. Ekber. Dûv re tê rabê ji rabê rik'eta di dua. Allahu Ekber. Dîsa wextê ku tu rabûyî rik'eta di dua, tê dîsa vê carê pênc cara. Cara pêşî heft cara tekbîr dabû, vê carê wê pênc cara tekbîrê dê. Kerem kesê da. Allahu Ekber. Got lo got dîsa tê bê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu Ekber. Allahu Ekber. Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu Ekber. Allahu Ekber. Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu Ekber. Allahu Ekber. Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu Ekber. Allahu Ekber. Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu Ekber. Eva dîsa pênc cara tekbîr dat, arawa de me Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu Ekber xwend. Wê seyda dîsa Fatîha xwe xwênê. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Piştî Fatihê yekê sûretekî mesela Qul eûzû bi Rebbin Nas yek bixwîne. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Dîsa wê herê rukûê الله أكبر. Wê ji rukûê rabê. سمع الله لمن Wê herê حمده. secdê. الله أكبر. Wê ji secdê rabê. الله أكبر. Wê careke dî çê secdê. الله أكبر. Careke dî wê cerûnê. Eva di rik'et temam bûn. Wê vêga tehiyata xwe xwênê. Piştî tehiyat xilas bû. Wê selama xwe dê. Sêda selam jî bide. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Heb vî şiklî li mêja eydê temam dibe. Ê ku bixwaze li malê bike, bê wela ez nikarim herme camiyê û ez dixwazim li malê bikim, wê bi vî şiklî li mêja xwe yê eydê ke. Xwedê Teala îbadetê me teva qebûl bike înşallah û Xwedê eydê di heqê me de xêr bigerêne û Xwedê Teala li mêja me û îbadetê me û zikrê me tevî qebûl bike. Eyda we pîroz be. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.